Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Debata Jahowa Amanami, na mangaramoti parngoluonnami sahat tu tingki on. Ale Tuhan, tangihononnami ma hataM na badia i. Marasi ni roha ma Ho di hami, TondiM Tondi Parbadia i ma na mangarajai ateate dohot pingkirannami be, asa tangkas hutangihon hami hataM na badia i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Selamat Hari Paskah ma di hita. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, turpuk jamita di Pesta Paskah na paduahon sadari on, i ma na tarsurat di buku panurirang ni Jesaya bindu 26, mamungka sian ayat 17 sahat tu ayat 19. Jesaya 26 ayat 17 sahat tu ayat 19, tapaihutihut ma di rohanta, hujaha ma di hita. Songon parompuan na gabegabean, nunga jonok hasangana mangae posoposona, mangangguhi ma ibana di habernitonna i, laos songon i do hadadaonnami sian bohi ni, ale Jahowa. Gabegabean do nang hami, mangae posoposo do hami, hape hira alogo do na hutubuhon hami. Ndang tarpatupa hami hatuaon di tano i, jala dung sahat hutubuhon hami isi ni portibi on. Mangolu do ianggo angka na matem. Hehe do muse bangkengku, ngop ma hamu, jala marolopolop hamu angka isi ni orbuk. Ai nambur ni angka panondang do namburmu, jala paruaron ni tano i muse angka naung mate. I ma sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, panarihonon ni Debata di hita, ndada holan di pardagingon. Alai umbalga sian i dope, i ma mangalehon hangoluan na saleleng ni lelengna, marhite hamamate dohot haheheon ni Kristus Jesus Tuhanta i. Laos i ma na tahalashon di pesta Paska na paduahon sadari on. Nang pe ingkon angkuanta do, jotjot dope jolma i hurang mangantusi angka pasupasu basabasa hangoluan na nilehon ni Tuhan i di ngoluna. Hea do adong barita masa, di sada tingki borhat do sahalak ama laho manuhor sigaret tu warung. Alai dung sahat ibana di lapo i, ndang diida parlapo i. Gabe digorai ma. Halo, o parlapo, di dia do hamu? Naeng manuhor sigaret ahu, ninna. Alai ndang adong mangalusi. Dung i diulahi ma muse. Parlapo, dia jo sigaret on? Ndang adong tong mangalusi. Bah, na tu dia do nuaeng parlapo on, ninna rohana. Diulakhon ma muse manggorai, laos dipagogo ma soarana. Parlapo, manuhor sigaret, ninna. Dung i dialusi parlapo i ma sian bagasan. Sigaret aha di ho? ninna. Sigaret Surya sabatang. Dung i dialusi ma muse sian bagas. Lagi modom jolmana. Na marsidalian do parlapo i ala holan sabatang dituhor. Alai ndang mago akal ni amanta i, didok ma: Antong molo songon i, Saslop ma baen. Tor hatop ma dialusi parlapo i sian bagasan. Paima jo da, ro pe ahu. Dung didok songon i, dialusi amanta i ma. Ndang jadi be, nga laho be jolmana, ninna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, dia ma na naeng idaonta sian turpuk i? Ala metmet didok roha ni parlapo i, paruntungan na tu ibana ndang diladeni. Alai holan balga dietong paruntungan na tu ibana, pintor naeng hatop dihalaputi. Laos songon i do tabaen ngolu na martuhan on. Molo taetong paruntungan na balga, sai taetong ma dipasupasu Tuhan i hita. Hape molo ro angka siparungkilhononton, sai taetong do na dao sian Tuhan i ngolunta. Laos i do na nihangoluhon ni bangso Israel di turpuk jamita di tingki on, di tingki panurirangon ni panurirang Jesaya. Ala ni i diondolhon do di turpuk on, boha do asa sai diingot bangso i pangurupion ni Debata na pinamasa ni Debata tu ngolu ni bangso i. Adong ma dua na gabe ondolan ni turpuk on tu hita. Na parjolo, pangurupion ni Debata. Boi taida di ayat 17 sahat tu ayat 18. Diarahon do bangso i mamereng sangombas tu pudi. Uju dao ngolunasida sian Debata. Gogonasida do dipatujolo laho manggohi na di rohanasida, huhut mangadopi na masa di portibi on. Alai diongkuhonnasida do, paboa na marisuang do luhutna angka pambahenan dohot na dipingkiri ni rohanasida. Jala huhut marujung tu sisoada sambing do. Dipartudoshon ma i tu sada ina na mangae gabegabean. Diae do ragam ni hahansiton dohot hamaolon laho manubuhon ianakhonna, jala tung luhutna do gogona dipangke laho paujungkon parniahapan i. Alai hira na so marguna do luhutna usahana. Gombaran on manggombarhon ulaon na marsitutu, tung pe so mamparbuehon manang aha. Songon i ma gombaran ni bangso i di jolo ni Debata, marhite gogo dohot pingkirannasida, ndang jumpang nasida haluaon na sian Debata. Gariada tahe, lam tu daona do nasida sian Debata. Dung pe patar hamuliaon ni Debata, asa diboto jala ditanda nasida hasintongan ni Debata paluahon nasida. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, ondolan na paduahon ma siputihanta sian turpuk on, i ma pangkirimon na imbaru atau harapan yang baru. Ayat 19 on, i ma panutup ni ende na di bindu 26 on. Tujuanna i ma laho paandarhon taringot tu harapan na imbaru, dia ma i haheheon sian na mate dohot hamomonang sian hamatean. Umbagas, molo tasulingkit laho marnida rumang ni haheheon sian na mate i, boi ma idaonta marhite pandohan na mandok: Mangolu do ianggo angka na mate. Ise do maksud ni hata on? I ma angka na porsea di Debata, naung Debata nampuna nasida. Nasida ma dipahehe Debata muse laho manjalo hasintongan ni Debata dohot ngolu na imbaru. Na paduahon, ngot ma hamu, jala marolopolop hamu angka isi ni orbuk. Dison, si Jesaya manaringoti taringot tu haheheon ni jolma sian na mate, jala digombarhon do sai songon na di bagasan situasi na nyata jala tongon terjadi do peristiwa i. Tarlumobi di hata ngot ma hamu. Di bagasan pandohan i dirajumi do, ia angka na mate i tudos do tu angka jolma na modom. Alani i do taida songon na mandungoi jolma na modom do dipaandar si Jesaya. Jala laos songon i ma dalan ni Debata laho pahehehon jolma angka naung mate i. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, na mangihut digombarhon do songon dia ma Debata pahehehon jolma sian na mate. Didok do songon nambur ni angka panondang do namburmu. Molo taida, aha do lapatan ni nambur? Pintor hatop do antusanta aha do maksud ni pandohan on. Sasintongna tudosan do i. Isarana nambur i ma songon simbol ni hangoluan na imbaru. Jala hata panondang di Padan na Robi dipangke do i songon simbol ni hangoluan dohot haluaon. Alani i, marhite simbol-simbol naung dipatorang di ginjang i, ihut ma muse pandohan on. Jala paruaron ni tano i ma muse angka naung mate. Lapatanna, marhite ombun manang hangoluan na sian Debata, tarbahen tano i do laho manubuhon angka jolma na porsea naung marhamonangan uju di ngoluna. Jala on do barita las ni roha na disurirangkon si Jesaya, i ma taringot tu angka naung mate. Dipahehe Debata do muse angka jolma i asa marsuraksurak jala marlas ni roha laho mamuji hasintongan dohot hamuliaon ni Debata. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, domu tu topik ni Pesta Paska na paduahon sadari on, dipahehe Debata angka na mate, on ma sada pangkirimon na imbaru jala barita las ni roha di hita saluhutna. Lam tu patarna do muse habalgaon ni harajaon ni Debata, pola so tarasam bidang dohot hamuliaonna. Harajaon i ndada martudutudu tu harajaon Juda manang Israel, alai harajaon ni Debata na universal do na tinujuna. Jala parripena i ma sandok jolma na porsea di Ibana. Panurirangon on i ma bukti nyata na so terbatas do holong ni roha ni Debata. Ndada holan paluahon Israel sambing, alai sangkap hatuaon ni Debata naeng paluahon saluhut jolma pardosa. I do las ni roha na boi idaonta di haradeon ni Debata manongos Tuhanta Jesus paujungkon utang pangalaosion di ganup jolma, i ma di hau pinarsilang i. Asa taruli nasa jolma di hangoluan naung pinarade ni Debata. Laos didok panurirang Jesaya do, nasida ma bangso hamuliaon ni Debata. Tontu, ndang di ujung ni sangkap hatuaon ni Debata asa patar tarida ise do na digoari bangso hamuliaon ni Debata. Di tingkinta ganup do i di portibi on diigil Debata asa tarida hamuliaon dohot hasangapon ni Debata marhite na porsea tu Ibana. Jala angka jolma na manahan ro di ujung huhut matoras di haporseaon do na tinujuna. Nasida ma na digoari bangso hamuliaon ni Debata. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, marisuang do ngolu na dao sian hasintongan ni Debata. Pola do dipatudos songon inaina na gabegabean mamangke gogona laho mandaoni parniahapanna i, alai hira so sisoada do i luhutna. Songon i do jolma na mangolu na dao sian asi ni roha ni Debata, sisoada do diparbuehon, jala ndang adong haujungan ni manang siasia do saluhutna i. Alani do si Jesaya mangarahon saluhut bangso Israel manaili tu pudi, uju bangso Israel manimbil manang mandao sian Debata. Laos sunggul-sunggul do i tu angka na porsea di partingkian sisaonari on. Ndada las ni roha na jumpang nasida, gariada tahe hamagoan dohot ditaban bangso na asing. Songon i do nang jolma na mangalului na ringkot di portibi on. Marisuang do i saluhutna, molo so rade gabe jolma na tau pasangaphon Debata di ngoluna siganup ari. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, nunga hehe Tuhan Jesus sian na mate. Jala nunga ditaluhon Ibana hamatean i. I do tanda na sai balga gabe ojahan ni haporseaon. Jala Ibana do songon patumonaan ni haheheonta be. Laos dipaandar panurirang Jesaya do hahomion ni haheheon ni jolma marhite silehon-lehon ni Debata na naeng jaloon ni na porsea i ganup, i ma nambur dohot panondang na sian Debata. I do tanda hangoluan, i ma songon sijaloon jala jaminan sitiopan ni angka na mate di bagasan Ibana. Paboa na hehe do muse nasida sian na mate. Ala ni i, jangkon jala tahaporseai ma, paboa haheheon ni Jesus sian na mate, i do ojahan ni haheheonta muse. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata Jahowa, naung pasahathon hataM na badia i tu tonga-tonga nami, tongon di pesta Paska na paduahon di tingki on. Pasu-pasu ma hataMi Tuhan, asa margogo hami paimbaruhon pangkirimon nami dohot haporseaon nami maradophon Ho. Amen.